Hodao tabuk bo khairo buk tongkho hodao tongkho tabuk bo hamjakma omhaino kaisa phunuk mungni mari phunuka hodari samung tangnai jek bukuk naisa de borma koktuma jirenia hati ganani koktuma semanjaka bukuk naisa de borma bini baithangni kami mandaya thangai aguli phasing kifil tongma jorao jirenia SDM buskango atomsano khorokni ringsrungnai lahar pati bungo klayo bukuk naisa de borma malkhunga kai tongphano atomsa a lahar pati nai khorokni tiprasa ringsrungnai hinai mokol baithang nugui dodore do bo malkhungni ongkhorui borok khorokni no khosawoi jirenia saknai nogot langi thango yagulo a srungnai rokni sak belai dorok khorokma bai borokno jibi saknai nogobo langi thango bukuk naisa de borma yang jibi saknai nogot langmani yagulo lahar pati nai khorokni srungnai rokni nukhungo koktomo rohor kanke nukhungni lukorok phayo jibi saknai nogo yagulo horkuthugo jibi saknai nogni nogo thangna bagai malkhung kringma bai bubagra no sar kanke maya ganang bubagra borokno nuyung maot langai borok bai malayei horkuthugo no borokni baithangni nogo thangna bagai malkhungbo riwi riwo o party mungbai chung srung mung mangkha bukuk naisa da borma haino chungbo chini mokol buskango ongui tongmani party mungno naisimi tongyawoi je mansak chubanani chini koktoma thumi rohannai Rahul de Burmani rohorjak koktoma express aw hade henga kai sung arang hai khana pa kya ta ora hai kabla jagman phaimani bisinti GB hospital ni bairenda bora kalba tongka GB hospital ni watching hall bora kabla tongta ko phaima bai boni logi bai tongko chini bukuk naisa social worker boroni first to last operation tijak te first to last operation tamung khatamung ya boba saimano hadi kurungi nyaine boni bagai tongthanok tini onek try khame bai tongthanok onek ko na tuma bai maya ne ngui tini bukuk sini social worker bukuk naisa bini mokol mukti yorjak ma bai sing khana ma bai sing khana bai phainu phaika kubunya ora bini logi wa patient kene tijak onek khana dukhu pastor war tijak lamsago chini koktoma express bisinti Belai na hambai chini koktoma express no asok hol kuthugo phano oba hajaga phaisok paika belai thana paifle hambai maru angkini kami wa thangmani ani kami hinge ka mandayo kami wa thangai kifil phaifugo jirani yawo nearby SDM office ni abo malaina ni sakango an je kagamegu by travel khai tongmani kagamegu by jefu an travel khai tongo a gorawo ani bus kango borok khorok nei battle by wasanjit borok khorok nei rong srangai tongnai school ni kifil tongfugo bike by borok no bolero gari thukai ra phaika abung nungui ang logi no gari ni ong ma ong khorka abo klap phainga hangyang gari kamani aro klap sokpailia logi na ang ong khori o charai khorok inga ang naikha bonga kam khainga ang palmanglia ang khaisung agoro ang beri khaisung asuk ani ganga gini jirani ya khoraka ekdom bukung kolok ni jaga wa ang khaisung beri ingai kini lorai ma khayo chini box kori chinga banki ngani bagi chini wife no ko sangani bagi chini box na ang kep no logi manlia hai fano kini o hol ko thogo oro phaye ang chini kok tuma thungnai no sahor mani yagulo chini media partner chini belai no khakuka chini ka Rahul phai sopaiga o kok tuma no thungnani bagi belai no khamo ke dukhangago jaga go chini tribal welfare khagak chini kumari modoki jaga go dekha aga go chini tiprasa jeka kungani phano phaitung jeka hakani phano phaitung thongani bagi boro wangaglak tongani bagi boro wangaglak boni kamong hoike boni thongani hoike kom rangbai chikong mikong khai borok tongai thangmangai hengi jaga go saklai ga aga go chungni dog baro ba phong khaimani yaglo phano chungo khigriya chini yago khigre confession iwik nai mi hani go kang kok saharu ang belai no khamo obo haike ko gomani bisingo ko nagagi mani hangke tangni sangani ngang kom rang pusabai obo haike chini borok tongi thangman hongi chini borok chini hawok tongi se obo haike right maya hangke chungke bufu chini dofani bagi kok ki sangai chungke bufu chini dofani bagi chung kok sangai kabu bo joga tongku chini dofarok no sisagi chung jokong ka palbak sakhaye chini dofanga khang mama khangai hangi ang khawang sugo ang khaisung chini choba khai tongma bai englak chung jokong ka palbak sakhai choba khainga ngangai palbak sakai chung kubuing ka place nama ngangai kubuing ka sabo chini bubagra chung akak
khig maya ang gitong mani jorawo chung bubagrano kok dukti kereng horka kok dukti kereng hormani bisingo bubagra kok kaisa khayawingo sugo saka kabungi bisingo sopagi nongi bagi tongani thungani changani ang bebak nogangai jokok horok angangai kabungi bising sopagi hingi geking hani bubagra chung oba hake kok saimang nyong tribal welfare ni minister kingi modu ki kumari modu ki ge khau ka thuiman hongi sawe kingi bubagra ki chung ogaro phagi hingi ringman ganyang khai bahai ke obon yang bahai ke khagaga obo guest house ogara thuiman tongiman hongi jagago kingi ki prabosong kuno sujok maya kuno subiga maya jeng bahai ke tongi khangai administration power kingi yago kri hingke jeng bahai ke tongi khangai o hawo jeng wang suknani ngangka luku kingi khakwa maya dengan ki prasarok nogo sisa sigi dofang ba thangsi kubayangani wang suksigi manai boba hero koin dongni thani oba haike malkhoro thutai ke noro biang khang tong mani जोंनि स्कुल फाइमेन्द्रा गाका बरक ओभारटेक खाय फायके जोंनो kema gari ट्राक खाचिंगारि आबो 407 रहनाबो noro khai tong mani school na school no हि स्कुल नि न सुटिंग नगर bo school pore noro बिनापानि bina pani school bo dokole accident kabo आबो ज्राइnya ओ एडिसि समनि फेरमानि आ निसति गिसे बुसखंगो bo class pore ne आं टेनो bo mungkai पुरसिनजि देब्रमा bo parane सिपथागर पारा baba ni mungkai बिजय ke tam ro bisini tabo problem अनि यबो काइसे द्रांग उ येथेगो काइसे फ्रैक्चर नि छौ ni location tam ro khai tong ja an logi kun khaya kurnya ko mo khito phali sai tong lo angwan busak kar gui pori na mo chu pori bani tabu tam khanyai yak to yak bai tang ka I par khebo soli to ko kri borok tabu tam khebo no dai hamro goi pori na mo chu pori bani ang pori na hanai bu phatanga na go hanai ko bono na oi pat bono bini bukhani awas khanya bagai bo bunyo college ro ko thangma nugui bunyo nugui parima nugui bo pori na mo sungjagu amang pori phenai bo pori ya 6 bosor ka kha hamyang ge taisa bukha kibili phai pero khairu I shon jarte bo pori na mo sungi tabu pori tong ta pori kha bo soli tong bini ga bo tabu tam ka pori nai obon marung ma khairu na norong ma nai nai gangan bo sa no hamru na nang na bin bad bo bebong bai thang ba kya Kerenyo nani bin babu bijay devan ma mukhe ro phali chai chong sung kun kere bi karanu asung na hamba ni ni sere ro khoro answerai magni por sonji ba omor sonji bin bung ko por sonji kusuni ko omor sonji paran sip thago para ha bijay jranya apa na dising jaranya district asini jompui takazolata यस सिंगर टावर जो ps Saka maphaja bo jaga saba sahaka bin babu sahakota no bin babu bin babu samkha jama jagan sahaka no sahaka ang hote saka maphaja hote saka phaganga ang saimali ya besane accident jak no phaganga ang boro man pake jibi saka ogo mam phageta jaranya hospital mam phaganga bin babu kam tangman tangman phaganga amti accident uni khana kanga ba cover khai chai phageta ko joto no garab jaranya aku se yang leferi ro jaka jranya ro khapur no tam pake jranya जों आरो नि गारि एम्बुलेन्स बाइन फायकेता botar ko sapa ke jibi जों सबै माने 7टा रको सबै केना angka doktor tabuk tam sabu no sudirika डक्टर त ओको नि साइड जों सुतिरुव नर्मेल नि जों सुतिरुव इता angka tabu no tong thakiri jaga जों दाग तंग जागरे थना जागरे याम तेरं तंग जों ताबु para boro no सिनि पारांग नतुन जयनगर ni location ko आन लोकेसन बुं समीर jranya bo बेथेल bo kala sapori bo बबो कोनु एतेनु kelas itu tam ro khaja ni location आन लोकेसन काम खाइ दङ serai ro khoro bese जरा साको दुजना tabuk to norok tong thai nok kurei tai tong thai jaga malia tini hai rogo kobang ma jaga rogo na sajak tongo agartala thai rogo kurung jaga rogo je kono juda jaga rogo samunu bagi pheke kai oba hai sa khamni bagi najak na bagi sa kham doni suturok thanga kai guest house kumari tila ba dosra bubon ko ngone khana mari norok khana kabo नमक खानाका ga tini manya norok tam sane ko दिनी जों थुना जागरे जोंबो तामनि सासेना जा ga norok tabuk ko bagara phaji norok ko bahero थानाय बुबागारानो थानाय
tam tam duk ma ka kini le bini bokrok ba yatek duk mak da bokrok to dung tabuk